Bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu kiganiro Igihe cy'Impemburo, ndabaramukije amahoro ya Kirisito. Ijambo dusangiye riri mu gitabo, mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Luka, igice cya 11, umurongo wa 27 n'uwa 28. Luka, ubutumwa bwiza bwa Luka, igice cya 11, umurongo wa 27 gushika 28, handitse ngo, umutwe w'amajambo uravuga ngo: "Yesu yishura umugore ashimye nyina." Akivuga ibyo, umugore wo mu ishengero ashira hejuru aramubwira ati: "Hahirwa inda yakubyaye n'amabere yakonkeje." Nawe aramwishyura ati: "Cane cane hahirwa abumva ijambo ry'Imana bakaribungabunga." Bakundwa muri ko muradukurikira kuri uyu munsi, nkundira fata aka kanya ko gukeza abakenyezi n'abigeme umunsi mukuru mpuzamakungu uzoba muri iyi ndwi, umunsi mpuzamakungu w'agateka, guharanira agateka k'abakenyezi n'abigeme. Imana ibahezagire. Tubifurije ibihe byiza, tubifurije kuronka agateka muhabwa n'amategeko, muhabwa n'ikibano, muhabwa n'ijuru. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, hariho umugore wavuze ngo: "Hahirwa inda yakubyaye." Ngomba nkeze, mbwire ababyeyi bacu, abatubyaye, abakenyezi bacu, abo tuvukana, ko muhiriwe. Abamaze kuronka ibibondo n'abatarabironka, murahiriwe. Abamaze kubaka ingo n'abatarazubaka, murahiriwe. Ijambo niko ryavuze. Ndabifurije ubuhigwe, ndabifurije kumererwa neza. Yesu yaramare ngo aramwishura ati: "Cyane cyane hahirwa abumva ijambo ry'Imana bakaribungabunga." Babyeyi, bakenyezi, bashiki bacu, bakobwa bacu, bavukanyi bacu, abakuzine n'abandi, muri uyu munsi mukuru ndavuze ngo mumenye ijambo ry'Imana, muryumve kandi muribungabunge. Iryo rizobatera iteka, iteka shetani yabibye, iteka imico n'imigenzo y'isi icinyiza abakenyezi n'abigeme itsindwe kubw'ijambo ry'Imana. Uwabaremye arabakunda, uwaremye arabashigikiye, uwabaremye yabateye iteka kandi ari bukoreshe na mécanismes zose zihari kugira ngo mutegwe iteka. Tubifurije umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru mpuzamakungu wo guharanira agateka k'abakenyezi n'abigeme, umunsi mukuru mwiza mu ijambo ry'Imana, mu bushobozi bwa Mpwemu Yera, mu kugorokera Imana. Mwubahe Imana, muyubahishe abo mwabyaye, abo muvukana, abo mubana, aho muri n'aho muherereye hose. Muragahezagirwa. Murakoze kudutega yombi.